Saya Arin, fisioterapis dari Rumah Sakit Brawijaya. Hari ini kami dan Mother and Baby akan mempraktikkan pijat bayi untuk anak-anak yang mengalami batuk. Yuk, sama-sama kita saksikan. Pijat untuk meredakan batuk. Gerakan 1. Lakukan tiap gerakan 5 kali. Mulailah dengan memijat bagian atas tulang dada ke arah bagian atas lambung. Gerakan 2. Pijat bagian atas dada ke arah luar lengan pada pertemuan tulang lengan atas dan tulang dada. Gerakan 3. Tekan dengan lembut titik pada pertemuan sambungan tulang iga dan tulang dada. Gerakan 4. Pijat bagian bawah tulang iga ke arah samping tubuh di dekat lengan kanan dan kiri. Gerakan 5. Tekan bagian antara tulang iga terakhir dan pusar si kecil, lalu pindah pada titik sekitar 1 inci di bawah pusar. Lakukan setiap penekanan sampai hitungan ke-10. Gerakan 6. Pijat bagian luar lengan dengan lembut, lalu beri tekanan pada 3 titik berikut secara berurutan. Lipatan bagian dalam siku, tangan lengan, dan pergelangan tangan. Gerakan 7. Tengkurapkan bayi, lalu pijat perlahan daerah atas bahu ke arah pangkal lengan atas. Pijat lagi perlahan dari arah pertengahan atas leher ke arah bawah sampai di atas bokong. Gerakan 8. Untuk batuk berdahak, lakukan gerakan perkusi dengan memukul lembut punggung si kecil dengan jari Anda. Ini akan membantu mengencerkan dahak.